Chinge kyo kono kuchisa kiro lelo. Christian Education Ministry, SPLD, Vacation Bible School 2023, Mapanyang Ashikunung Tamchi Chong. Ki Tsachiba, Class 8, Pamji, Sebicham, MUZ, Nguchi Tiki Kangkitanung, VBS teacher, Sangtam Ki Action Nutsanung, Child and Class B, Bible Action Nutsanung, Class 1 and Class 2, Bible Skit, Class 3, Amaba Anise Chunung, Sunday School teachers, Drama, Class 4, Bible Youth, Class 5, Ekpe, Class 6, Ki Tsanung, Class 7, Ki Yongyere, Class 9, Tsingrangba Yuse, Miss Tongita. Smartphone hi khu nguchi nguyang ko lili lüpcho langla müla khüdi kohchi sohre. Ta kura bichicho khu lüpcho langla mobile hi khu atukha chore sohre. Hiba mobile müchüroh-i te ko ade jingchong lümthingde suro lili apüm mülichicho ihsanü ngure. Akhuti shanglala turü ko jünirü te aro müchangnü sachang tsuyong bekhyah kukyo nücho. Ta ade suro lümthingde hiri apüm changkacho ihsanü ngure. Tongku sachang khai afü nengdang atsa liro hi apüm mobile khunü mülichi sohcho ihsanü ngure. Anyanya surode nü amühanchi mobile tenü müzachi. Shangrü yola mungnü sachanung müli mobile te tu shangrü atsa roh-i kangpehko. Shibülung Abüdongba chahnü yore. Mathi 7 arüh 7 la hita yore. Ching ko hütsü nührü khyang jünung, yangching ko nührünü wünung, hümching ko hütsü nührü khyang kangchu jünung. David-nü nengsekhi tsiba 19 arüh 11 la hita yore. Ihnü nü yuzeng ilasih la yobare, hütsüdunü ihnü nü nyüm amünyi mütanung. Wondered how it must have felt when David stood to face Goliath on the hill. I imagine that he shook with all his might until you took his hand and held on tight. 'Cause you were there, you were there in the midst of danger's snare. You were there, you were there always. You were there when the hardest fight seemed so out of reach. Oh, you were there. You were always there. You were always there. So there I stood upon that hill, Abraham with knife in hand was poised to kill. God in all his sovereignty had bigger plans, just in time. You brought the lamb. 'Cause you were there, you were there in the midst of the unclear. You were there, you were there always. You were there when obedience seemed to not make sense. Oh, you were there. You were always there. You were always there. There you were, hanging blameless on the cross. You would rather die than leave us in the dark. Every moment, every plan, coincidence, just it all makes sense. It's your last breath. You were there in history's darkest hour. Always. You were the victor and the king. You were the power that made me sing. You were the shulüm künyangcho müdhesohre. Hiri thapchikunü ihsa Tsingrangba yang mülanü rore. Anyüla ihsa khi thsade, khi thümkide, ko azengtacho thide, ihsa palu yu tu bichinung mükapsohnyüre. Achangkala turüti te künyangre. Ihrü azarüti khyang thraze jücho shulüm, ko hiba amüta shangla ihrünü turüti te mah ko khanü, sharü müyangti te tu alalang khatare. Hütsüeko nührünü ihrü khyang lede, tsatsa chicho du mahba ala bekhyah chang bichire, müso. Nü lasih la tsü mülamo, nünü chüwaba lanü Tsingrang amüinü, mühanung mülijünung nü tsüti müsüti, tsüku ihsa khyang apüm jücho. Müchangka Tsingrang müchangka amüi. Tsingrangba nengse, hila lile biyuje, müchangka bi müpang, müchangka bi müpang, tu nguchichoti, binü pümjücho, nü lasih la tsü mülamo, nünü chüwaba lanü Tsingrang amüinü, mühanung mülijünung nü tsüti müsüti, tsüku ihsa khyang apüm jücho. Müchangka Tsingrang müchangka amüi. Nü müchangka linung, müchangka ihsa müinung, nü müchangka linung, Tsingrang amüla, nü müchangka linung, müchangka ihsa müinung, nü müchangka linung, Tsingrang amüla, nü müchangka linung, müchangka ihsa müinung, nü müchangka linung, Tsingrang amüla, nü müchangka linung, müchangka ihsa müinung, nü müchangka linung, Tsingrang nü lasih la tsü mülamo, nünü chüwaba lanü Tsingrang amüinü, mühanung mülijünung nü tsüti müsüti, tsüku ihsa khyang apüm jücho. Müchangka Tsingrang müchangka amüi, nü lasih la tsü mülamo, nünü chüwaba lanü Tsingrang amüinü, mühanung mülijünung nü tsüti müsüti, tsüku ihsa khyang apüm jücho. Müchangka Tsingrang müchangka amüi. My name is so and so, I was nothing. My name is so and so, I was useless. मैं एक बुद्धू, सबसे बुद्धू, मैं हूँ zero. मैं एक बुद्धू, सबसे बुद्धू, मैं हूँ zero. यीशु मसीह आने के बाद मैं बन गया हीरो। यीशु मसीह आने के बाद मैं बन गया हीरो। ना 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 ना। My name is so and so, I was nothing. My name is so and so, I was useless. मैं एक बुद्धू, सबसे बुद्धू, मैं हूँ zero. मैं एक बुद्धू, सबसे बुद्धू, मैं हूँ zero. यीशु मसीह आने के बाद मैं बन गया हीरो। यीशु मसीह आने के बाद मैं बन गया हीरो। ना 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 ना, ना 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 ना। be our faith. His truth, truth will be our guide through the day. And the darkest night, our God will give us strength. We are strong, and we are brave, and we will stand together, stand forever. We will stand strong, standing up for God each day. We will stand strong. Hey! Hey! All right, here we go again. We will trust, trust in God alone. We will stand, stand upon His word, and whatever comes our way, we are strong and we are brave. His truth, truth will be our guide through the day. And the darkest night, our God will give us strength. We are strong and we are brave, and we will stand together, stand forever. We will stand strong, standing up for God each day. We will stand strong, and we will stand together, stand forever. We will stand strong, standing up for God each day. We will stand strong. Lasih king lümnung yorüta ihsanü Tsingrangba yu yang wünung. VBS nyümong asang, day 1, day 2, day 3 tsü lesson khyüchoe. Ko hiba lesson khyübala, chakang lesson ti tsü parables, yu kita adrong thsachoe. Class papa aichi, yu kitaba yo hütsü khunü azarüti te chotachoe. Nü thingke azarüti te nü mürung nü mo. Nührü khürü zirünü thingchehko thsanung. Ihrü yo decoration thsalenge chakang ihrü kang mükhu theme aichi ihrünü külüpnung mükapre. Khürünü la himi notice thsako linung, ta chakang ihrü yo theme tsü lang kyoba adrong, gari tsiyacho kyo traffic rules ti ro ihsa hiri adrongba ihrünü thsako. Adüzü hiba lang khunang, Tsingrangba yang ronungba lang rungnüm choba. Tsingrangba yang nü mürung yo, mürung nü mo choba yo challenging khüdu kyonü, hütsüba nü thingkela VBS amungnü royale. Chengyang ihnü, hiba VBS nyümong asang khyübalanü, chengyang ihnü, yu kita parables ko khyüyoro hütsülanü, yu müshurü yo yu kita, the parables of sower. Yu kitabang, müshurü lula, mütse shurü, yu kitacho chah chakeba. Four different group of parents. Parents group müyayo ihnü chodanung, changkanü rode, ihsa hila pümba durütinü, khürüla acha amütsanung e, tsuzarü zikhang peko ta nü shümtsurü linung e, khürüla ate tsuzarü linung e, tsuzarü khülüm jingba youth la sü linung kole, ta ihsa apümnü, nü kheba yo group la zero hütsü ihsanü study thsanung mükapnung. Yu kitaba Mathi thüre asang, Mathi thüre asang, arüh khüdulanü hi khode ihsanü mükyüpa asang. Matthew chapter 13, verses 1 to 23 la khode thingrünang la. Hütsüla ihsanü müshurü yo yu kitaba ko hütsüba yo yu kitanü tu yongyaro hütsü lile, ihsa apüm nengla ihnü hita khire. Apüm mükhinung ta tu tsataro hütsü du khinung, arüh müya lanü takudashi ihnü khire. Müshurü khüdu müshunung wücho, arüh müya la, abinü müja tsü shude, khürü langtsi langnungcho ko uzati ro hütsü tsubicho. Akhudiba group of parents ayonung nü. Anyüuba, khürü alide mülicho lungsü la lungcho, müja tsü ali jingpachonü, za surocho ta khode nyü chüro amnu cha tsü hecho, arüh tsü so mürü yo tsichonü, anu tsü zanü mükubicho. Asanguba group ba tsü, müja khürü zingtrung yola lungcho, ko hütsü zide anu tsü khüpsebicho. Amüyuba group of parents, ta müja khürü ali asula lungcho, ko asi sicho, khürü chah asi tsi, khürü chah rure, khürü chah sangre sicho. Achangkauba arüh takula, ko Jisu-nü zika yocho, sü, ayuchinung nangkhi, tero abinü nying. Hila, mah shurü nengdang e, ko hiba, akhudiba müjü shurü tsünü, akhudiba müjü shurünü, abi müjü shude, khürü, müjü züda shude khürü la, langtsi lang, langlang, apa langtsi becho, amülungnung la lung becho, chaka shita la mülung, lungcho ko hütsüba tsü uzanü tsuchoe ko yore. Hütsüba yu kita changdaba tsü arüh thüre takula khode thingrü nangla arüh thüre takula ita yonü lile. Sürünü Tsingrangba yanglih nengdang yusi yuchirü ta hütsü münyichirü arüh tsü langtsi lang lungba müjü kyole. Amünyi tsü rorü ko arüh chah shakeba, arüh chah shukeba müjü tsü rocho hizi jüre. Aza akhudiba. Mah shude alilang lungba, mah tsü kubilang, tu mülila lungbeba. Hütsüri tsü uzanü tsure ko yore, ko hütsü atüzü, hütsü hila arüh thüre takula khode thingrü nangla. Yuchiko, yuchiko, ta hütsü lasih king la müyoba münguchi. Hütsünü tsüba müjü tsü arüh chah lungyesü, amünyinü ro tronü kyobe jüre ko yore. Hütsü amünyinü kyobe jüre. Tsüre ko müjü tsü mühle, Tsingrangba yo müjü arüh füla tsü. Yuchi ducho mahla müzü duso, müpümso. Yuchi duko peko atinge tsü tu mühle. Anyüba yo group ba tsü, khürü alih te mülicho ang. Alih la la lungko mah bala, alih tsünü, alih thik müthsacho la. Kha lungsü, lungmi khazi, alih mizi, alih patla. Hütsünü tsüla tsü lungko, chüroko, tangi khode nye, chüronü, nyenü takehcho nang süchoe ko yoroba. Ko hiba tsü hila yu kitanü yoba tsü arüh mükyala. Yusi, yuchi ying sürünü künyangse khyüchoro, hütsü lungsü yola lungba müjü tsü kyole. Ta arüh tsü arüh so mürachonü arüh anyüh li müyare. Hütsünü khode hiba yusi nengdangnü chongcha mahkhang tsümtse tsümlo ronang arühnü khütubinü pehjüre. Anyüba group tsü müjü lungsoko, tangi alih atsa la mülungso, lungsü, lungmik sachola, alih mol de müzeba la lungko. Hütsünü, chüro, hiri nyitsarü tsü, adüzü group khürü, yuchide la, aya, ho, hütsü mah do, shitai. Aya, Tsingrangba yunü hütsüta yorü mah do, ta, yuchiko, hoko, khyüchorü, künyangrü, ta, hütsüba tsü akang la müliso. Khüta thsacho, tsümtse tsümlo khode yode la, nü chobeko, Tsingrangba tsü, Tsingrangba yumi nü chobeko. Second group eko tsü. Künyang yade, mütsa de du, Tsingrangba mübünye choroi. Künyang de la hoko, khyüchoko, tsangtsi khode rode, chongcha khode rode la nü chobeko tsü. Hütsüba de yoroba anyüba. Asanguba group tsü, müjü tsü zingtrung la züdu chekore, zingtrung la züduko, ko hütsü tuma. Ki chüroko tangi khüpsebeko, nye müngurübai, tsing müngurübai, singtra, hutra la züdubeko, tsü müchiche. Ko hiba tsü yu kitanü tu yoro khanglang. Zingtrung yola lungba müjü adüzü, sünü yusi tsü yuchirü, ta hiba akang nengdang. Lümtanü ko kuthsi müichonü yusi tsü khüpsero, yusi tsü khüpsere ko asi müsire. Hütsü hieko. Yangku anyüh binung mükapchoba, khürünü, bag anyüh. Yes, no anyüh ting. Tsünü lide, oh, hora Tsingrangba yunü yore, tafoko yore, tangi, ngukhang la fünyerübai, fürübai. Adesü thali, müthsanungbai, hütsü shitai, yuje chonungbai, yuje la yanungbai ko yorübai, tangi khode, adesü atu zudu election royale, adesü lango khode rokhang la, election zo, tu atsü khüpi aka. Hütsü kyoba, nyitsarü, hilang sü, tsü, hisü müdhele, hisü shitai ko yorübai, tangi, hisü thsanungbai rübai. Anyüh, lümnung anyüh. Lümnung anyüh. Kuthsi müirübai. Korü müirübai. Tsingrangba tsü sü müinerübai. Hütsüba tsü Tsingrangba-nü tsüde mükhichore ko yorübai. Hütsüde tsü müjü, hutra la züduchobai ko yore hutra la. Hütsü khüta chinung. Nye müngurübai, tsing müngurübai. Tsünü chüro nye trolo bere ko yore, khüpse bere ko yore, amütsanü khüpse sorübai. Atsa tsü lingko, chüro thingrübai, atsa tsü tangi, amütsa rode, amütsa sü nguchirü tsü khüpsere ko yorübai. Amüngau, amüyoba yu kita tsü, ta müjü khürü, alih asula lungre ko yore. Ko hütsüba müja tsüla asi khürüla, tsi khürüla rore, ta ko hütsüta asi adrong sire ko yore, ko hütsüba yu kitanü tu yonyere, ko alih asula lungba müja atüzü. Sürünü yusi yuchiro ko hütsü nyichoro, arühnü asi khürünü tsi, khürünü rore ko khürünü sangre. Tsingrangba yu yuchiko, hoko yoko, ko hütsü tsü lede biko. Tsümtse tsümlong ronye Tsingrangba müpehjü. Mükhyamüraba kuthsi ronye Tsingrangba müpehjü. Akünyang ronye, awa ronye, alongri ronye Tsingrangba müpehjü ko. Hiri group hütsü tsünü. Hütsüba group hiba amüyuba group nü asi khütang sisohre ko yore. Ko hütsü apüm khyang tapre, apüm khyang tire, apüm chisohre. Ihnü chünyang iyo yu kita, hiba yu kita khunü, ihnü hiba itsü, ike ita khovanü parents ko azarü, hütsüla ihnü yu khüdu anyi yonü tsüla changkanü ronung. Ihnü four different groups of parents ko yode. Number one, ihnü yu kitaba tsü hita yonyere parents tide. Akhudiba yu kitaba. Yuchiko, tange mükhyücho. Yuchiko, yes, yuchiko, hilang nyiko, hilang pehko, hilang nyiko, hilang pehko. Akhudiba group of parents. Süsü mümüthikehnung tange sü yongyaba tsü. Na, first group of parents. Azarüti khyang nünü try mii müthsa. Kunuba parents ase de. Bacha ke child phatabole bi try bi kuri sa nai. Efforts bi diya nai. Mon te bi etu bhabna aha nai. Sunday school tu hesab te bi nai. Church tu hesab te bi nai. Isor laga kotha tu hesab te bi nai. Na? Bhat khaise, khelise, khushi paise. That's the first group of parents. Hütsüba group of parents. Tsuzarüti nengdang child wünungba-i ko mii try müthsa. Wüsohnungba-i ko mii mülümcheh. Parü wüyaleba tsü nguko, yuchiko, na? Manu bacha khan church jai ase, Sunday school jai ase. Dikhishe, hunishe, hoile apni tu try kura nai. First group of parents. Mümükap thing, Tsingrangba yu mii müyo thing, müto thing, parünü tochola mii müwüsoh thing, try atsanü müthsa. Hiba, tsuzarü tsü ang, nünü müjü, lang tsilang pehrübai, ko nü tsü lang tsilang, ko tsü uzanü mükyo biba tsinerübai. Ko nünü try mii müthsa, efforts mii müthsarü tsü, itsüba azarü tsü amünyinü ro tap ta rang biba tsiba, amünyi bichinyechola bichirübai. Azarü chenge tu müba yongkha yongrübai, peri müsayarübai ihsa tsurüti. Hiri azarüti arahkheh chorübai, parü te ladarübai, tside hirojürübai, turü müyüpsehsohrübai. Try nünü müthsa. First group of parents, nünü nü yo tase efforts acha mii mücha, khüta thsanung. Kang adrong khu tsiko. Tsu turü neng, ihrünü turü tsü sü tsitsa sü mümüdhe. Tange azarü child la rorü azarünü. Azarü child, ko child. 5 years and below, azarü khingkuzarü anyüh, thaptarübai anyüh. Adela college, adela ini, khütang ziko thsanung e, the long back story. Anyüh chodarübai ko, anyüh chodarübai. Ihrünü aning sü mülümke adela tsü, khütang nyali ko, azarü anyüh chodarübai. Ami baba tu na mutu khai ta yoko first banü. Tala second banü khüta yocho Nagamese ne ko second banü. Ha, hoi, khütang künyangnü, khütang künyangnü. Ami ama bi MC khai do. Ha? Nü tsurü khyang MC e ba tsü mii ihrü la hütsüta ko tsingdhing ningde yongkha ninge ko müdhecho ko the long back. Nü tsurü khyang nü tu yongkha yongrü aning brand mii müdhesohrübai. And the first group of parents ko süsüta müthike. Ihsa apüm thsanung nengdang yorübai. Hütsüta ihsa tsurü tsü shikaya khanglo. Alimih tsü khüta thichisohnungrü. Khüta thsasohnungrü. Nü khüyaba kang rore nyere de. Nü e peaceful sleep khüta thsanungrü. Müyüpnung ko nü. Torch light mii biba turüti khürü tsuzarü yangchirü chire. Hana uza yangchichore, tsuzarü mimi khüde liro ko müyüpre ko. Ke tsü ka, room tsü ka da müro da shi turü müyüpre ko. Ichinü try müthsa mah do. Müja tsü alih atsa la longnung try müthsa ichinü. Hütsü khyanglangnü chenge, azarütinü turüti, shiba khanglang 60s, 70s retired. Ate, sofa la pümba chingla keba rest thsaba, peacefully rest thsanungba bekhyah, Sangtamrü turüti adrong müyüp müsü, tsang mii linga la müzuduko, mükyashangchoba lile ko, unrest parents. Nü yo phamüling süde yonung e. Ayo cha mii mühle ko, ayo cha mühle. Yonung e khütang münu beba lile. Hütsüeko, hütsü tsü first group of parents. Müja tsire da ihnü la chüngyang hi tsüba yukita tsü hila parents ko azarü khüta la hiro nyere. Anyüba second group of parents, second group of parents, ha. Nührünü try thsako nü. Ta tsüba try tsü khüta thsacho. Out of compulsion. Sati kurishe, nü, ihsa tsü intermarriage khütang lichonü. Hilang hilang ama papa la muta maki la side phali pra, bacha to church te phatabo lage koa karne out of compulsion. Kunuba pra koi ase phatabole ulaishe, phataishe de. Tuila mon pra prepare kurina phata nai. Hoilebi tai khan tu out of compulsion. Kunuba parents ase, manu jai ase, moi bi phatabo lage, na? With no vision. Tusü vision atsa müliko, parü müdherü tsü müdhere. Parü wüsohrü tsü ihsa wüsohre. Parünü yorü tsü yu mükohrü tsü, parünü yobanü mükoh nyirü tsü müdhere. Hütsü khütanung. Nü tsurü tsü würü tsü, würü tsü do nyicho tingko mah do. Second yu kitanü tu yocho. Lungsü, lungzehcho la alih achingba la lungchoeba tsü. Azarünü la try thsako mah do. Azarü la nünü müdherü tsü wüko nyicho tingko dange. Hütsüba nyicho ko roba tsü kula support mülirü tsü sobecho mah do nyicharo de la, nyiziro de la tasecho. Parünü yorünungko nünü nü tsurü müdhe khangla tsüla amii müli. Nünü müdheko azarünü nyichoko rode tsü kula hütsü support thsanungba linungba tsütale. Tsuzarü ko turü anyüh tsü milatanungba tsütale, kotanungba tsütale. Hütsü khangla nyichoro nye müsünungba thsacho khali. Tsuzarü tu nyichoko ronang mümüdhe. Mükünyang ta thsanü Sunday school roko book chünye sü khüdu biko roko next la book mühle ta. Ihrünü khüta nangko teacher nü thrako müdhenge müdhingko kang ayung nü yo Sunday school, azarü Sunday school book la Bible verse thrako lirü, prayer thrako lirü nang mümüdhe. Ihrü teacher nü lede hidu discuss are Sunday school teacher nü. Kang ayung every Sunday lesson khyapa notes mii thra khang soko exam khyanung thsade la notes nai ki ai bole ase. Every Sunday bacha khan ki Isor la kotha lesson ase, o book ase, Sunday school regular student khan book ase, Sunday school use pla pra dia la Sunday school lesson ase. Lesson iman hikai kena, notes tu iman di kena, Bible verse iman hikai kena, at the end of the year Sunday school exam aha time te bacha khan pra ki ahibole ase, notes nai tu ki puribole ase. What was he or she learning the whole year? Ki learn kuri thakishe? Aro notes tu parents khan kote rakhi dishe? School la book nishina rakhi dia na Isor la kotha to. School laga to ami khan homework bi kuri di, sob kuri di. Time olop loi kena Sunday school book tu bhal pra rakhi dibole para nai parents khan. Was it too hard for the parents to do that? Iman hard thakishe Sunday school book ekta book rakhya nishina ina rakhi dibole iman dan thakishe na ki? Apni bacha ki ina time nadile to kali na ami jun matha khurabo de. Ami khan matha khurabo. Isor kotha pra koa nishina na. Hütsünü Tsingrangba yunü yocho kyo. Maja atsa la müzüdu. Ali lungsü, lung mix la züdu kore maja tsü. Nünü tsünü müthing mah do, nünü ali tsü check müthsa, atsünü müthing mah do. Hütsüeko parents, second group of parents. Sürü liro ihsanü lümthingnung. Third group of parents. Third group of parents. Nü tsurü khyang ang ihsanü. Tsingrangba sü müirübai. Kuthsi sü müirübai. Lümlong anyüh. Tsuzarü khyang hütsütanü müsure ko. Tsuzarü khyang. Tsingrangba yu sü yo atsanü yonung. Tange sü discipline la müthsasoh ihsanü. Tsingrangba yu la tsü discipline apüm zile. Tange discipline tsü müthsasoh. Lavish shikako ihsanü. Licho thangchicho apüm yoko azarü te. Kusünü yo, hütsüsünü yo, hisünü yo. Tsuzarü khyang tai khüdu shikako ihsanü. Hütsüeko, Tsingrangba yu tsü nührü tsü, Tsingrangba yu nyinungbai ko, hitanungbai ko, hitanungbai ko. Tsingrangba yu la, nyi azarü khüdu discipline thsanung apüm zile. Hütsü nünü yoko, chapel sü kherübai, child Sunday school sü timing la mütherübai, tange at the same time nünü amüshikami khüdu. Nü mükhyah mürüba tsü tsuzarü khyang ngusoh yale. Nü khyanyaba, nührü liba, thangchiba tsü tsuzarü khyang yocha yale. Hütsünü tsuzarü tsü müthenü tsimerübai. Turü licho sha tsü tambiba, ngakeba. Yanü chanung tsü, uwanü chanung tsü, abinü sa chanung tsü, tue, chengya, hütsüba yo group of parents, nü khütang tsuzarünü, tside mung hiroba. Tsuzarü künyang kashi tsü nünü müko, arüh demand tsü nünü müko, hütsüta lile. Ko hütsü khütang mükyashang koba. Four, group müyuba ataurünü hita thsare. Tsingrangba yu tsü nü alirü thsang, nü atsangtsirü thsang hütsü pehjüng tangi nünü Tsingrangba yu tsü tsünü yuchisohko, nyisohko, yoko, ko hütsüba discipline la nünü azarü tsü noyale, nünü azarü tsü tsehsohyale. Hiri azarü sürü tu school la wünge, abi Sunday school la robümnge khükhurü discipline. Azarü hütsüri ningbiba ihrünü, aya, thingo nührü yo friend hi, tsarü mürang, thingo ihsanü, ihsa tsurü atsati hila khütoi ngucho. Asi atsa la longba azarü hiri thsanung. Kula pümsohbaba hütsünü ihsa phamülingrüba yade. Azarü nengdang phara adjust müko thsarüba. Amyan mangsu nü khadu buibobi nü pare, biscuit nü khadu müan buibobi nü pare. Na, hole mohala Monday pachaki church te nü phadu, nü phatadu iku isap te bi naide. Shitaba nü la, yujeba nü la, shu mütsude restless thsaba roh-i sü. Biscuit nü khadümde restless hua nishina, bacha khan isur kotha di brought up nü kora du restless hobo lage ami khan parents khan. Hütsüta restless thsanungbai, ko azarü tsü hütsüta thingnungbai. Hütsü kang du, ihsa yo old age, senior citizen bekha ihsa peacefully kyashangnung e. Hütsüeko chüngyang ihnü hiba parables yu kita khunü parents apüm te challenge thsanyeba tsü, nü kheba group la zero. Nü group 1 la mah-o, 2 la mah-o, 3 mah-o, 4 mah-o, khe thsaro. Ihnü la yonung, arüh takula Tsingrangba-nü yunü yoko, nangkhi kehrü apümnü nying konü yonü lile. Nangkhi kehrü apümnü chüngyang nying. Amüyuba, mücha atsa, alih atsa la khe longcho, hütsüba parents ihsa thsanung nü konü, hiba Tsingrangba yu khunü apüm te chichore, Tsingrangba-nü apümrü müwajüng. Yonü rochore sü, azarü müno tsinung, teacher nü azarü tsü tadu pümsohyang, shishonü, turüti wüpü 3 PM, anyüzeh 3 PM la azarü ro nünungba, hütsü nührü apüm te kihchire. Ihsa müchangnü nümünung, chüngyang hila, turüti parents khütoi roba liro, rung, ihsa apümnü, ihsa tsuzarü nengdang dangkhidangnangnung. Ihsa tsuzarü number 1, salvation nengdang ihsanü chüngyang dangkhidangnangnung. Tsuzarü akhümcho nengdang ihsanü Tsingrangba te züdenung. Hiri azarü khüdusü müchanung ta Tsingrangba rü yanglih chinungba nengdang, azarü salvation nengdang ihsanü chüngyang khyünung. Anyüla, alimih bekha mütsa. Azarütinü drama la sü thsako, alimih bekha mütsa. Hiba limih shang amütsa la, ihsa tsurü khüdusü müchanung. Ninglang yanglih chinung. Tsingrangba-nü hiri tsuzarü alimih künyangba, hiri amünyi zing thsa apüm lanü khümchojangba ihsanü khyünung. Kinge bongde ihsa lirü thsachonü, kang ayong, bekha bekha, azarü thsangnangba warü mütsati lanü, Sangtamrü tsuzarüti khümchonü yobajang, hiri kinge bong lanü khümcho yobajangba yonung. Hiba azarü chünye VBS la khütoi ro pümro, hiri azarü yolanü amüdherü chüronung nengdang ihsanü Tsingrangba te adenü kihchinung, amüdherü chüronung nengdang. Kang ayong azarü school wünung e, hiba VBS thümnü next week tinü azarü school dikehnung, azarü school kang ayong gari lanü ko achingnü wüliro lide, Sangtamrü tsuzarü apüm khüm Tsingrangba-nü khümcho yobajangba yonü, ihsa müchangnü dangkhidangnangnü, hila ihsa sanyarü Reverend Tridongnü yukheh khüdunü zika, abi yola zeh amen thsanü shishonung dangkhidangnangre.